Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo ali na canal, nha nome é Anilton Livi, dja nhos sabe, na nha lado sta Apollo G. Apresenta txeu pa quê? Cabeça não mano? Tudo alguém conxe nha mano ali sim. Hoje é nha convidado especial, esse ali na Tarrafal pa aquele evento Terra Vibes, que se promete cá, ele tá subir palco logo logo, mas antes é dá-nos esse privilégio de ser na lado para não ter um pouco de conversa e leva nhos na casa curiosidade sobre os artistas. Que sei nhos gosta. Agora na comentário nho deixa lá qual que é música de sel que é nhos preferido e que ka pode falta na um show de sel. Apolo, qual que é o som que ka pode falta? Na boa opinião. Na minha opinião é tempo antigo, claro. Tempo antigo, yeah. Mas meu som preferido sim pode falar Europa, yeah. Europa, Europa. Europa bu gravar na, na Guiné-Bissau. Exato. Qual que é a relação com Guiné-Bissau? Minha, minha mãe, minha mãe é guinense. Mãe é guinense. Minha mãe é guinense e minha pai é cabo-verdiano. Nice. Exato. Então, bu é aquele vraiment aquele que tá une Guiné e Cabo Verde, nha mano. Exatamente. É aquele fusão Aquele que um tá só, não? que tá mostra aquele irmandade. Exatamente. E, e, e que deixa eu se nunca te aproveita de aquele, de aquele irmandade que não tem entre Cabo Verde e Guiné, em alguns casos. Não te deixa teu, se calhar nunca, nós nunca conheceu de Guiné e nunca sabe lá se eles conheceu de Cabo Verde. Mas não, não te aproveita, mano. Yeah. Nós ainda aqui nunca temos noção. Se me bufla, yeah. a minha guinense com o cabo-verdiano, logo. A minha um de que exemplo. Yeah. Mas nós ainda que que capanha, mas é tudo um só. Um só. Um dia não está tenta ser tudo um só e e de lá não está bem para frente, ou não? E Bobo nasceu na Portugal. Exatamente. Que está cá para fazer aquele triângulo que existe cá de, entre aqueles, yeah. entre aqueles dois países ali. Exato. Deixa o Mundo Roda, é um série ou mod? Yeah, Deixa o Mundo Roda foi... Começa com um single. Yeah. Era uma história de minha vida, uma fase que me passa. Depois já não consegui outro, outro passo que ele faz e decidi fazer um Deixa o Mundo Roda doce. Yeah. Depois que doce não pensava, mas ficava para lá, não conseguia mais um pulo na vida. Yeah. Decidi fazer aquele 13, you know? Você passa alguma decepção amorosa, Apolo? Não, eu me prendo com vida, bro. You Yeah. know, love é com coisa fácil. Yeah. E a mim tá vive sozinho desde 16 anos, logo. Para estar tranquilo na casa, me passa para teu relação, sabe? Aquele, Yeah. aquele suporte de mulher é sempre essencial. Nice. Roupa lavar, comida. Então, no início, passa para teu cenas que fazem prende com vida, you know? Hoje não está livre, sempre Não. para frente. E, e amor ele é importante também, a relação homem e mulher. E hoje você é mais maduro, você sabe tem um equilíbrio num relacionamento ou ainda você é aquele Apolo de antiga que tá que tá sabe lida com a situação. Não, Paulo é aquele mesmo, mas Yeah. imagina, é uma coisa que a mim nunca nunca pensa naquele para eu gosto, não está focado na minha cena, não está Yeah. preparado mais na minha cena, mas claro que sim, cada dia está mais, mais velho, está mais maduro, ah, chama assim, yeah. Nice, nice. Deixa aquele barulho de passa, um barulho ambiente, mas o repórter não está na, na rua, pessoal. Uh, Apolo dá esse privilégio na street. Boy de street, Apolo. Exatamente, eu não sei de street, eu não. Boy de street, você considera de street? Exato. A bom te considera de street, mora quem pode falar street, street é minha, street é nós, é ali quem Yeah. cria, street é minha escola, e street é nós, mano. Nice. Street é street, you know. Não te chega lá. O único que chega, Apolo. O único que cresci, o único que Deus é bom, bro. Yeah. A mim, não te vive dia, dia a dia, passo a passo. Tá tenta sempre para amanhã ser melhor que hoje. E crescer sempre melhor, sabe? Melhor, de, melhor que hoje, melhor que está. O Yeah. yeah. não chega que ele é curioso, sabe? Ou não? Yeah. É, é porque esse último som que bu, que bu lança na, na plataforma, tá chega lá. Yeah, um dia não chega, yeah. Yeah. Cindy Buganza no Bay. Qual é aquela frase ali? Cindy Buganza, aquele, um, aquele vídeo lá me filma na Holanda. Holanda é um país que é legal fumar ganza, como tu sabes. Yeah. E naquele tempo lá, foi quando começa a te, te fuma, percebe? Yeah. Quem estoiava fumo como uma coisa negativa. Logo decidi fazer um som para explicar para morrer quem tá fuma, quem tá fuma para ficar calmo, te ajudando com as ideias, para escrever música. Logo por isso que me faz aquele som Cindy Buganza no bem. É que a Yeah. Cindy Buganza não relaxa. você Relaxa, fica lá parado. Exato. Yeah, então é uma coisa tipo, tu alguém tem serviço, é uma coisa que não está fazendo, nunca está falando o meu certo, mas Yeah. não assume minha, não assume minha, minha vício e não tenta usar para algo positivo. Nice. Pa djuda nha na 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 ideias, na nhas letra e etc, you know. Bo é un pessoa ki txiga di declara ma bu sta fartu di vida, mano. Na ki situason di bu vida ki es frazi li surji? Surji kuandu, não, ma kel-li foi foi un di nhas primeru múzika. Yeah. Staba un koxi perdidu na vida. Xinti fartu vida pamodi N ka, tipo, na kel ténpu la inda N ka sabia ma tudu é posi, tipo, na vida tudu dia nu ta muda ou nau? Yeah. Mudansa é sénpri pusível, ma oji inpusível N fla-u ma dja dja N sta fartu vida pamodi tudu, enkuantu bu ten vida tudu é pusível, you know? Yeah. I dja muda-l txeu, nha vida dja muda txeu desdi kel fazi la. Oji u ki Oji kal ki más N krê vive, bu sabe? Kal ki é difinison di vida pa oji? Difinison di vida é bu xinti ben ku bo mesmu, ser livri. Yeah. Yeah, oji N ta, oji, oji é pa kila ki N sta luta. Kada vez N sta xinti más livri, ta faze akilu ki N ta gosta. And that's what it is, man. Nice. Portugal foi di kes bu primeru kaza. Quem, qual é que bu ta considera hoje próximo, o segundo casa? Não, Portugal, não saí de Portugal com 13 anos. Com 13. Bai para Londres. Yeah. Vivi tudo minha vida lá, fica também Portugal só de férias assim. Nice. Então pode falar Londres já. Yeah. Inglaterra é minha segunda casa. E qual que é a diferença assim de vida na, na Portugal e vida na Londres? Que bu ta nota hoje? Yeah, é totalmente diferente. Bro. Tipo, a minha vivência foi na Londres, comparada a Portugal, A mi desde 16 anu sima N fla N ta vive sozinhu, dja N ta dja N dja N trabalha na linpeza, dja N trabalha na ristoranti, dja N fai munti trabadju. É un vida diferenti bro. Bu ta prende ta ba buska-l más sédu inda bu sa txeka. É un país di nogósiu, oportunidadi, logu ami N disidi panha di meu. Yeah. I bo, bu ten un marka na bo oji. Bo bu korpu é un tela pa arti. Bu ten txeu tatuaji, desdi rostu, ka se ti undi ki ta para. Exato. É, é, na un entrevista ki a faze anos atrás, bu ta fla me me bu uma atitude ki bu toma por decidi minha música e mais nada. Exato. E ainda ta prevalece kel cena la. Yeah. Ta fla nhos un cena, mi ten pa pa explicar di nhas tatuagens, tem um S ki n ten li, kel Yeah. S li si bu odja el é grandi ou não? Yeah. Yeah, ki S li, n ten un mixtape ki txoma Success After Struggle, não? Yeah. Então struggle quer dizer luta. Kel é nha luta. Ami N fla pa nha kabesa, dia ki N panha nha susesu N ta pô-l na rostu. Dja bo é kel S ki N ten na rostu? Yeah. Ya, kel S li é susesu. Ma si bu konpara tamanhu di susesu ku tamanhu di xogu, é totalmenti diferenti, ô nau? Kel S li é 3, 3 ves maior ki kel-li, ô nau? Ma tudu algen é sô kel S li ki es ta oia. Es ta prifiri oia susesu i ignora xogu. Ma ya, nha tatuajis é isu. Tem um É sempre ao significado. contrário daquilo que você pensa, não é sempre uma história, bro. Nice. Então, é, lema é luta, é mais, é mais. Exato, por exemplo, hoje a hora que estou aí no espelho, Covid, por exemplo, foi uma Yeah. fase, acontece com tudo nós. Estou aí no espelho, não pode ter um segundo plano. Exatamente, meu bro, let's get it. Yeah, não pode ter um segundo plano, mas que te acontece, para uma hora que estou aí no espelho, não sabe mais, já toma minha decisão. Então é aquele S ali, que para mais que já pôr no rosto, já não sabe mais, já toma minha decisão, gosto de minha vida é música. E para mais que, que está no rosto, é que é tão grande em cima aquele show que já passa. Então Yeah. é canada, bro. Nice. Para sempre não está ali. E, e tem um lema também na vida que é independente, ser independente. Exato. E, e, qual é? É um estilo que bu adota, ele é, é um cena que me entende me bo e quem que está com bo, não está bem para frente ou morre. Ah, e, a mim sempre foi independente mesmo no estilo vida. Yeah. Fazia cenas, um gajo sozinho. E sempre tive ajuda também em algumas coisas. Cima, yeah. já tive meus trabalhos, tudo. Mas sempre que a mim decidi ser independente, para mim que é liberdade que me falou. A mim gosta de ser livre, fazer aquilo que quer. Imagina. E independente te dá, te dá uma oportunidade de, de ter tudo o que é lá. Yeah. De, de trabalhar para mim, de focar na minha cabeça e continua a puxa sempre. Ou não? Tem que É ser. que é fácil, mas é possível. Mas, mano, uma coisa que não te rapporta na boa é boa imagem, o trabalho videográfico, ele também tem uma riqueza, ele tem uma identidade. E certamente tem alguém por trás que tem, que tem Não, um cima lugar da que falou Apolo dia que é que eu sou Apolo, para trás de câmera, cima não Yeah. sabe. Tem Yannick Monteiro, quem Yeah. que está fazendo a maioria de minhas vídeos. Ele cria comigo, ele conhece a maioria de minha, maioria di fazis di vida ki N pasa. Logu ora ki ta pega kel kamera pa faze un vídiu, el ta konsigi pasa kel realidadi pa nhos pamodi el sabe kuze ki N sta fala na nhas letra. Logu el ta konsigi pasa un imaji más realístiku di kel ki N sta tenta fala. Izatamenti. Nton Apolo é ka sô, imajina, é mi pa frenti kamera, ma sta algen pa tras di kamera ki é kel Yannick Monteiro, ki é ka sô nha kamera man, é ken ki ta djuda-m na monti sena. Razon di N ser indipendenti tanbe, you know. I di bus projetu ku faze, bus videoclip, kal ki foi más difísil asin, si konseison, si realizason? Más difísil, epá, N pode fla-u ma se kalhar si ki sta dos. Yeah. Pamodi nu faze-l na praia, foi sô mi ku Yannick ta lida ku munti zona, munti putu, munti. Yeah, nu bai ti, nu faze-l na kebra, nu faze-l nu munti zona na praia. Yeah, foi difísil, má foi fixe. Foi algu fixe di faze. Yeah. I modi ki es relason ku fãs oji pode txiga li sin, la li sin pode txiga na mi, eu tra un X fotu pode txiga na mi. I modi ki Damn, bro. Abo nhas fãs é razon ki ki N ta fai nha múzika, es ki ta pô-m pa frenti. Yeah. Kada kada mi ka ta inporta idadi, kada un ki ta para-m. Ami antis di N faze múzika, N era, imajina, N pode fla-u ma N ta identifika ku nhas fã. Yeah. Ami si N kurti di bo, bu ta kanta, bu ta juga bola. Nunde ki N odja-u na rua, N ta para-u pa fla-u kel-la. Nice. Logu sempri tipo ki ki ta panha un fã si ki ta ben ta kore ta pidin kel foto. Oh, no. Ya, ta pon pa frenti bro, ta intxi nha kurason bro. Ka ka ten ka ten nada mas gratifikanti na na kilu ki N ta fazi di ki kel sena. Algen tra se tempu, sai di undi ki es sta pa ben ter ku mi pidin kel foto. So love bro. Oh, no. I bo ten ki retribui tanbe igual forma. No, exato. Ten ki ta vive ku konsekuensias di vida ki bu Oh, no. skodje, no. I ta da pa xinti. Dja N tive speriensia di odja-u na palku yo na Paris anus atras num evento di bruxas i bu stive la num evento djuntu ku Jocelyn yo bu kaba ku el mo. Ami kantu N ta xinti sta frenti palku pensaram ma mi é di organizason propi dipos bu fulha bu kazaku si dipos dja N sta riba palku ku bo nu entra kamarin tambe kontinua da festa yo bu riba palku bu é un animal ya bu ten noson disu? Bro, ami riba palku ta tenta vive tudu akilu, imajina, vida é fazi. Sima bu fla, dja N ten, dja N tive un son ki ki é fartu vida. Na kel son fartu vida, tipo, sima N splika-u N staba fartu vida. Dispôs di N konsigi da nha volta, ki muda nha vida, ki es da-m oportunidadi di piza un palku, N atxa ma kel enerjia é tipo, antis di subi kel palku, bro, N ta pensa na kel un vida ki N tene, kuzas ki dja pasa-m na kabesa. Sima N fla-u, dja xintia fartu. Imajina si N dizistiba, sera ki N ta pizaba kel palku la oji? Logu ó ki N piza-l, N ta faze-l sima ki é nha últimu, primeru i últimu bês ta piza-l. Bu sta txeka, bro? N ta faze-l sima ki kualker un di kes putus ki sta la di baxu, si N da-s oportunidadi di fla-s, Yo, subi palku bu da bu sena oji. É si ki N ta faze-l, bro. Bu sta txeka? Ta tenta da nha tudu, tenta mostra-s ma N sta gratu pa tudu kes, tudu ses prezensa la. Bu sta txeka? Ta tenta dexa nha energia la sima sta bro. N da xori dexa. Aproveita es boa onda bu da-nu un acapella di un tema ki bo bu gosta ki bu sema bu público na casa ta gosta tambe. Quando tem um rapper na casa, eu sei só que não tem um artista do tipo ka pode ser di li sem da un acapella. Ka ta da pa explica tudu ki N ta pasa Noti sen diskansa, ma N senpri ta avansa Pa muda nha vida, sa faze-l pa mi, pa nhas kota, pa nha putu Omi ki é omi ten ki ta faze pa família Amor, respetu, lealdadi nunka ka falta dentu kaza Era so dinheru ki nu ka tinha Gosi ki N ten di meu i limiti é seu Gana kunpra nha vivenda sen vizinhus i vizinha Ka bu troka algu ki bu ten ku algu ki bu tinha Kada un ku se lus sima lua i sol ta brilha Les kere ma nigga you know what it is Poli gangsta na kaza Kampion! Yo, abo tanbe bu lansa un di kes hit, un di kes maioris hit na Kabu Verdi, Febri. Tempu antigu. Tempu antigu, ya. Graças a Deus, N ta agradese Gary também. Gary é um projeto que. Ele fazia uma participação super. Eh, mano, sua participação foi um coisa bruto. Yeah. Yannick Monteiro também, RBL, Reboleira, Gueto, Gueto na Amadora, Portugal. Essa música ali abriu, abriu teu porta? Ya, abriu teu porta, por isso assim, ya. Abriu teu porta, até hoje se abre portas ainda. Oh, não. Exato. Tempu antigu. Abo ka ta da sodadi bu tempu antigu bro. É só, é só um que não tem ou não vira, é só um que não tá viver. E às vezes está mesmo nos maior riqueza fica lá atrás. Nos... Yeah. E aquela música logo foi tipo, minha escota começa a topa massa fazer música, já yeah. fazer minha show. Decidi fazer uma música. Pa tipo ora ki nhas kotas pergunta yo ki tipo música bu ta faze pa N pôs ta toka pa sa txeka. Foi kel tempu antigu la ki N disidi faze ya sena E da dau respetu pa pesoas más grandi, a si kalhar un públiku más amplu ki bu si kalhar bu ka tinha ku otus registru muzikal. Exatamente, exatamente. Bu kaba pa pa ganha un otu respetu peranti kes públiku si kalhar más más grandi. Exatamente. Mininus nton ka meste nen fla. Exato, exato. Ontem Es ta vibra ku kela, ya. Ontem saudade. Ah. Saudade di nha tempu antigu. É kel é próprio. Também nunca pode deixa de falar de projetos junto com Super Square. Que, yeah, que essa participação que eu fazer é um cenas que mais recente com Marisa também, Minha Terra. Exato, exato. Qual era aquele tema ali? Não, pode falar uma, não, foi, foi um coisa bruto. Mr. Marley, que é parte do Super Squad, Yeah. e convidam para fazer aquele projeto lá, foi, foi um coisa bruto. Mas aquele ano ali, o pode fica te espera, bro, só saiu um traz do outro. Está mais, está mais parcerias. Está mais surpresas para sair, coisas que quem acha mas você bem curte, bro. Nice, nice. Yeah. Pessoal, na casa, nós que é fã, certamente, não sei, mas nós gosta. Nós sabe, a Poligi está na casa, na Tarrafal, cá. Ali também tem um show e aí tem mais agenda ali na para Cabo Verde, nós fica atento nessa página também, nós vai te descobre. Poligi, falando ali, país que é o pisa, palcos que é o bem, aquele que sempre, que já agora não está falando, tempo antigo, saudade, aquele que tá fica sempre saudade de volta, que fica com uns grandes saudade de pôr na volta. Yeah, é Cabo Verde sempre. Yeah. Yeah, Cabo Verde. A minha, minha sítio favorito próprio fechou é ali na Cabo Verde, praia. É. Yeah, ali, ali na terra, yeah. Mas tudo que eu me está recebendo direito, bro. Graças a Deus, meus fãs é tudo, sou gente positivo que está bom para frente. Logo, não que também terão sempre ganhar na volta, yeah. Coisa que quando começa, você sabia que hoje um puto que até começa, que botar é importante a sair. Para um puto que só começa agora, uma coisa que é importante, percebe, para confiar na sua cabeça. And bro, confia na boa, dinheiro é que tudo na vida. Tenta fazer alguma coisa que você gosta, com fé, com foco, com responsabilidade. Aquilo que você quer ser, você consegue, mas com fé e esforço. Se você está disposto a sangra para aquilo que você quer, que tem ninguém que te parou. Sempre. Apollo G. Sucesso, fé e saúde, meus boys. Let's get. Aquele G lá é de gangsta ou tem outro significado? Aquele G lá, yeah, esse pode ser de gangsta também, mas você sabe, mas Apollo é um Greek god, não? É um deus grego. Yeah. And Greek god spells with two G's, double gangster, you know? Ou não? Yeah. E para perceber uma tem uma responsabilidade, nós artistas, ou nós artistas, tudo aquele que tem algum cena que também para público, mas tem uma responsabilidade com esse público. Vou ter noção disso, vou ter noção de quem que é teu e mensagem que você leva e moco te transmite, transmite ele. Tipo, a mim que tá tenta focar tchau lá de fora, então fazer a mim alguém tchau individual, então foi minha cena, se buca curte, se me pôr, então pediu desculpa, mas tenta, tipo, hoje em dia tem tchau artista. Yeah. E que sempre quem tá, quem tá por surpreendeu. Mas por tá por falar da minha vida, aquilo que me passa, aquilo que me sabe, coisa que iam fazer de certo de errado. E se tá dá certo, que você bota identifica. Yeah. É uma coisa que você pode pega, boa agarra, mas se não, a mim também é que é perfeito, a mim que se faz para ser exemplo de ninguém. Yeah. A boca, boca merece um exemplo, boca precisa de um exemplo para viver, por isso que você está vivo, para bem fazer uma diferença. Yeah. A mim simplesmente essa flor, mas naquela imperfeição, na tudo que você faz, você desabafa só com as aprendizagens. Às vezes é bom, às vezes pode ser mau, mas você tenta sempre fazer de maneira positiva, tentar passar aquele visão, você checa. Nice. Exato, yeah. Bom, pessoal, lá na casa, eu sei, cada um de nós, nós é individual, faz, não traz nosso contributo, aquele que tá serve para nos soma, nos soma, nos soma na nós. E quem que é bom, não deixa palavra, não fazer sumo de nós. Esse que é a lei de vida, aquele que empreende com a Apollo, no final desse converso, nunca tá tomando mais tempo, tinha outras conversas que eu não podia fazer, mas ele tem um show logo, ele tem que ir lá descansa, depois vai subir palco de jeito que gosta. Apollo, obrigado por esse momento. Much love. Espero não ter tempo Sucesso e mais. felicidade para você também no bom caminhar. Boa noite. Sou logo. Luta e sucesso. Sempre. One love. Nice. Obrigado, obrigado, mano. Sou logo, vai, meu bem. Gosta bastante.